Mi fellow Sierra Leoneans, good morning, good afternoon, good evening. Dis na di Lioness from di North. Fellow Sierra Leoneans, as tide mak di 21st of January 2024. Tide, Sierra Leoneans, di Lioness, a want fɔ kam tɔk tide to di pipul ɔf Sierra Leone. A want fɔ kam tɔk to di yut. A want fɔ kam tɔk to di SLPP supporters. Ɛn ɔlso, a go lɛk fɔ rɔb mɔt to di APC executives. Bɔt bifo a stat dis mɔnin, fellow Sierra Leoneans, a want fɔ gi a prea. Today is Sunday. I pray today to all the Christians we de pripia fɔ go na chɔch fɔ go pre. Sierra Leoneans, lɛ wi kɔntinyu fɔ pre fɔ wi kɔntri. Bɔt whilst wi de pre, lɛ wi ɔlso rialayz se prayer without action, i nɔ gɛt fɔ wok. Wi gɛt fɔ tek akshɔn. Wi gɛt fɔ stand ɔp fɔ fri wisɛf frɔm dis slavery. Wi gɛt fɔ stand ɔp ɛn tɛl dis pipul se Sierra Leone is for Sierra Leoneans. So na dat mek dis mɔnin, a want fɔ kam pre fɔ dis kɔntri. Ɛn a want lɛ ɛvribɔdi pre. Dɛn wi go si di an ɔf Gɔd ova wi. Wi dɔn ɔlrɛdi si. Yu no, fɔ bi peshɛnt. A sheb tide wan atikul abawt peshɛns we a ɛkstrakt frɔm di Baybul fɔ lan wi fɔ bi peshɛnt fɔ ɛnitin na dis wɔl. A no se wi de liv tide in a world of ɛvritin fɔ bi naw, naw, naw. Bɔt to Gɔd de aks wi fɔ lɛ wi bi peshɛnt fɔ ɛnitin. Lɛ wi nɔ ova-riakt. Tide wi si aw Maada Bio dɔn fɔl bikɔs i nɔ peshɛnt. Yu dɔn sidɔm fɔ 22 ia, yu nɔ gɛt wok, yu nɔ gri fɔ wok. Tide yu kam gɛt pawa. Wetin yu kam wit? Rivɛnj? We dɛn nɔ du yu natin. Yu, di perpetrator, bikɔm di viktim. Yu tɔn yusɛf fɔ bi viktim, de go afta pipul, de go insay pipul dɛn os, de sɛn tɔgs fɔ kil pipul dɛn. Lɛ Gɔd ɛp wi ɛn sɔri fɔ wi na dis kɔntri. But Father, in the mighty name of Jesus, you create man in your own image. And God, the love of God we yu gɛt fɔ wi. You are not a biased God, but you are a God for all. Yu lɔv wi ɔl as your own children. Yu lɔv wi ɔl. Father God, dis mɔnin, a de aks fɔ forgiveness. A de aks, Father, fɔ di injɔstis we de go ɔn na wi kɔntri, dat Gɔd, yu go liberate dis neshɔn frɔm bad pipul dɛn. Wi de pre dis mɔnin, Father, dat Gɔd, yu go yuz voices of men and women we sincere, we straightforward, we truthful to you, we have the fear of God. Dat Lord, yu go yuz am fɔ liberate dis neshɔn. Yu go yuz am fɔ bring wi togɛda, nɔto fɔ divayd wi. God, we thank you this morning for giving us another day fɔ worship yu as yu yon pikin dɛn. Ɛn ɛvribɔdi tide we go rɛnda prea fɔ dis neshɔn, Gɔd, wi de aks yu, Gɔd, dat Lord, yu intervene into the problem of Sierra Leone. God, we thank you. We bring everybody under you. Ɛvribɔdi we gɛt a responsibility fɔ diliva na dis neshɔn, fɔ di happiness fɔ pipul dɛn na dis neshɔn. Bɔt tide, in their responsibility, dɛn de si pikin dɛn de day na cottage. Dɛn de si uman dɛn de day fɔ go bɔn. Dɛn de si pipul dɛn de sɔfa na strit, de bɛg. Dɛn de tek wi yon mɔni, de ɛnjɔy, de drayv big cars. Wi gi dɛn jɔb fɔ wok fɔ wi, dɛn go wok fɔ dɛnsɛf. May they come to realization that they have robbed the people of Sierra Leone, and it is time dat mek dɛn kam fɔ liberate dis neshɔn. God, we thank you this morning that yu go ebul liberate dis neshɔn from bad people and bad politicians. In Jesus' name I pray. Tide, Sierra Leoneans, a want fɔ kam tɔk bɔt di adrɛs we Bio se i de adrɛs di neshɔn, we nɔbɔdi nɔ aks am, we Bio nɔ ivin gɛt di legitimate rayt fɔ sidɔm se i de adrɛs a neshɔn, we wi nɔ gi am jɔb, we na tek i tek dis jɔb, i kapu dis jɔb by power, by force, wit gɔn, wit blɔd na in an. I se i want fɔ kam tɔk to wi. Sierra Leoneans, una ɔl go gri wit mi se Maada Bio, i nɔ nɔmal. If una de luk Maada Bio de waka bikɔs i de tɔk, una fil to se Maada Bio i nɔmal. Bɔt mi go tɛl una se Maada Bio i sik. Ɛn we a se sik, nɔto out of provocation. Maada Bio in pipul dɛn, in pati pipul dɛn, dɛn fɔ tek Maada Bio kam go na psychiatric ɔspitul. Mek dɛn go chɛk Maada Bio. Maada Bio nɔ wɛl. Maada Bio nɔ wɛl. Maada Bio i sik. Maada Bio i mentally disturbed. Lɛ mi tɛl una dis. If una fil to se wetin de go ɔn na wi kɔntri, na soba pɔsin na in de an ova gi dis kɔntri, una dɔn mek a very big mistake. It is sound like di SLPP pipul dɛn, Maada Bio in famili, in direct famili, in pikin dɛn, mek dɛn tek Maada Bio na a psychiatric ɔspitul. Maada Bio sik. Maada Bio, yu sik. Maada Bio sik. Ɛn a lot of pipul na dis kɔntri, dɛn dɔn sik. Supporters of Maada Bio, dɛn ɔl dɛn sik mentally. Dɛn nɔ wɛl. Dɛn nid ɛp. Ɛn wi fɔ ɛp dɛn. They are our Sierra Leone brothers and sisters. Ɔl di wan dɛn we de na midia, we de vɛks bikɔs Ernest Koroma, dɛn nɔ kil am. Ernest Koroma, dɛn nɔ du am natin. Dɛn sik, Sierra Leoneans. Ivin di wan dɛn we de America, pipul lɛk Lance Amara dɛn. Pipul dɛn we kɔmɔt na vilej, dɛn kɔmɔt na ples usay layt nɔ de. Dɛn go gɛt ɔpɔtyuniti na America. Usay dɛn opin dɛn yay to layf, dɛn gi dɛn ɔpɔtyuniti. Dimɔkrasi de. Yu gɛt rayt fɔ tɔk, yu gɛt rayt fɔ ɛgzist, yu gɛt rayt fɔ liv. Tide, dɛn pipul we de na dis kɔntri, dɛn stil de tink dis kayn we, de tɔk dis kayn we na midia, Kutubu Koroma and others. Sɔmbɔdi we dɔn ol, in a pɛnshɔn, in papa nɔto American, in mama nɔto American, bɔt dɛn gi am ɔpɔtyuniti na America. I de tink dis we. Sierra Leoneans, our brothers are sick. They are sick. Maada Bio, wi ɔl yɛri we Maada Bio se i de kam adrɛs in pipul dɛn. Nɔto Sierra Leone i adrɛs o. Maada Bio kam fɔ kam adrɛs in Mende pipul dɛn we de sɔpɔt am pan di bad. Maada Bio kam fɔ kam adrɛs in SLPP, PAOPA, Kamajor rɛbɛl dɛn we dɔn engage fɔ pas ɛn kil Sierra Leoneans dɛn. Wi si aw dɛn ɔl lɛda but. Di ol wɔl si di tɔchɔ ɛn di extrajudicial killing we dɛn kil dat man. Dɛn assassinate am de broad light. Akyuz am. Lavawu akyuz Lɛda But. Dɛn se Lɛda But go atak Maureen Tong. Bɔt Lɛda But, dɛn kil am. I gɛt trainers na in fut. Dɛn kil am. I drɛs lɛk man we kɔmɔt na night club. I de na in os. Dɛn go tek am. Dɛn kil am, Sierra Leoneans, Lɛda But. Dɛn kil am. Dɛn go na Soriba in os. Maada Bio kam, i relieve Soriba frɔm in duties. I sak am frɔm di ami. I nɔ pe am. I nɔ gi am natin. I sak am. Di man de manej wit in famili. Maada Bio go fɔm lay lay coup. I sɛn in Kamajor rɛbɛl dɛn. Dɛn go tek Soriba na in os. Jɔs bikɔs Soriba na northerner, jɔs bikɔs Soriba na Limba, jɔs bikɔs Soriba, dɛn biliv se ɛni Limba soja na APC. Dɛn biliv se ɛni Koroma Kamara soja na APC. Ɛni Sise soja na APC. Ɛni Loko soja na APC. So dɛn, ɛnibɔdi we de na da pat de, yu se yu na soja, dɛn disarm yu, dɛn de go afta dɛn, dɛn de go kil dɛn. Na dis man se i de kam tɔk di neshɔn. I fɔgɛt se Soriba in famili de pan kray. I fɔgɛt se Yete Yete in famili, I fɔgɛt se di wan dɛn we i dɔn massacre, Tsamai we i dɔn sacrifice, i go kil am bikɔs Tsamai nɔ gri fɔ jɔyn dɛn pan dɛn lay lay coup. Dɛn go kil dɛn. Di sojaman dɛn we Maada Bio tek wit in yon an, wit in rebel Kamajɔ dɛn, dɛn kil dɛn, dɛn slaughter dɛn. Na November 26. Maada Bio nɔ ebul tink bɔt dɛn wan dɛn de, dɛn pipul dɛn, dɛn famili dɛn, aw dɛn de fil. I se in de kam address di neshɔn. Maada Bio, yu nɔ kam address neshɔn. Maada Bio, ɛvritin we yu tɔk, yu se yu dɔn rɛdi fɔ bring peace, for peace and cohesion, for unity na dis kɔntri. Maada Bio, yu no wetin yu tɔk? Yu no wetin na unity? Pipul, di wan dɛn we yu kil, dɛn nɔ bɛr dɔn, dɛn nɔ bɛr dɛn ɔl yet. Maada Bio, yu grap November 26, yu fɔm yu bɔys, yu rebel bɔys, yu Kamajɔ bɔys. Dɛn kam bring kuskas na dis kɔntri. Tide yu mount checkpoint dɛn all over the country we wi nɔ de pan wa. A country handed over to you democratically. A country handed over to you peacefully. A country handed over to you. Di wan dɛn we yu kil, ɛvribɔdi no se Maada Bio, na yu na prɛsidɛnt 2018. Bɔt frɔm 2018, April 4, Maada Bio, yu bigin kil na dis kɔntri. Yu nɔ ɛva kam ɛn se sɔri to di wan dɛn we yu kil. Yu nɔ ɛva kam ɛn se sɔri di wan dɛn yu go kil na Pademba Road. Wi ɔl yɛri we Lima, wi ɔl yɛri we yu dɛn SLPP women's leader, we na Fatoumatta Sawaneh, tɛl wi se yu security guard, we na in na di presidential guard, i se dɛn amaze am fɔ go na Pademba Road, fɔ go kil innocent prisoners, harmless prisoners. Dɛn kil dɛn. Maada Bio, yu nɔ kam fɔ kam tɔk to the nation and talk to the people of Sierra Leone and talk to the families of these people. Una kil Tani Bola under day broad light. Una go tɔn Iban na di wata. Josephine Jackson tɔchɔ wan bɔbɔ, i kil am. I tɔchɔ da bɔbɔ, da bɔbɔ de go mad. Wi nɔ ɛva kam ɛn se sɔri. A jɔs want fɔ rimaynd Josephine Jackson se wi nɔ ɛva fɔgɛt fɔ Ibrahim Fofana we i tɔchɔ, Ibrahim Fofana we i bit, Ibrahim Fofana we i tek, dɛn wan go Iban na wata. Ibrahim Fofana we yu want fɔ kil, dɛn leta yu tɔn arawnd, yu kam yuz di bɔbɔ fɔ vindicate yu. So Josephine Jackson, wi nɔ fɔgɛt. Wi nɔ fɔgɛt ɔf yu denja. Wi nɔ fɔgɛt ɔf yu lies. Aw yu lay se yu si Prɛsidɛnt Koroma we dɛn de kam na Constituency 110. We yu nɔ ebul fɔ win, yu de, yu nɔ sabi natin. Yu want fɔ go bi MP na palimɛnt. Josephine Jackson, wi de rimaynd una one by one dat una ɔl go pe fɔ wetin una kɔz dis kɔntri, wetin una subject wi pipul dɛn. Una kam, dɛn gi una pawa. Instɛd una kam rul di pipul, instɛd una kam divɛlɔp di kɔntri, instɛd una kam fɔ kam inkris usay una mit we Prɛsidɛnt Koroma dɔn mek. Una kam, una distrɔy ɛvritin. Dɛn una bigin go afta peaceful Sierra Leoneans. Una de go ɛn tɔchɔ dɛn na dɛn houses. But yet, yu gɛt dis sycophant. Yu gɛt dis man we i nɔ gɛt sɛns. I brainless. Maada Bio, i brainless. Maada Bio gɛt mental prɔblɛm. I de kam se i de kam adrɛs di neshɔn. Sierra Leoneans, una pe atɛnshɔn. Southeasterners, una pe atɛnshɔn to Maada Bio. Maada Bio sik. Maada Bio dɔn kam divayd wi tide by tribe, by region. Tide, Maada Bio, i nɔ ebul bring natin kam na Bo. I prɔmis una wok, i nɔ ebul gi una wok. I prɔmis una stadium, i nɔ ebul gi una stadium. I prɔmis una yut dɛn. Wetin Maada Bio dɛn kam, wetin dɛn kam gi una yut dɛn na Bo, na kush, drɔgs. Tide una pikin dɛn, na dɛn de so ɔl ova. Pas Jagaban, a man we gɛt lɔv fɔ in kɔntri, a man we gɛt lɔv fɔ in pipul dɛn. Na in de tek in yon mɔni, i nɔ ɛva de na gɔvmɛnt, i nɔ ɛva it gɔvmɛnt mɔni, i nɔ ɛva wok fɔ Salone gɔvmɛnt, bɔt i de yuz in yon mɔni we i dɔn mek. I de go fɔ go ɛp una pikin dɛn. I de go na Blama, de tray fɔ put dɛn pikin dɛn de togɛda, tray fɔ pul dɛn out of drugs. Di gɔvmɛnt we una vot fɔ, di wan dɛn we una vot fɔ, di wan dɛn we una wɛr grin polo fɔ, di wan dɛn we una dans fɔ, di wan dɛn we una kil fɔ, di wan dɛn we una de go afta pipul dɛn fɔ, tide, i dɔn lɛf una midul wata. Una tink bɔt it. Dat Bio, i nɔ gud fɔ nɔbɔdi. Bio na man we nɔ gud fɔ nɔbɔdi. Na a selfish man. Na a wicked man. Bio na mɔnsta. Bio nɔto mɔtalman, na bist. If una luk aw Gɔd bil Bio, in bɔdi alon, in fes dɔn